كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: وليس واجب بلا اقتدار، ولا محرم مع اضطرار، وكل محظور مع الضرورة بقدر ما تحتاجه الضرورة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ХӀара ялхолгӀа байт ю вай Къаваидул фикъхӀийя, тӀаккха шархь Манзуматил Къаваидил фикъхӀийя, яьлла долчу жайни тӀера. وليس واجب بلا اقتدار ولا محرم مع اضطرار аьлла. Важиб дац ницкъ ца кхачарца, хьарам а дац гаттоне тевжинчунна. اشتمل هذا البيت على قاعدتين مهمتين. ХӀара хӀокху байто чулаьцна чӀогӀа коьрта йолу ши бакъо. وهما أنه لا واجب مع العجز. Иза, и ши правила, и ши бакъо дуьххьарниг. Важиб дац гӀорасиз хиларца, ницкъ ца кхачарца. ШолгӀаниг, لا محرم مع الضرورة. Цхьа необходимость йолчохь хьарам дерг дац. وهاتان القاعدتان تبينان لك يسر الشريعة. ХӀокху шина бакъоно хьуна билгалдоккху хӀокху шариӀате атта хилар. ورحمة الله تعالى, Делан къинхетам а гучубоккху хьуна. حيث لم يؤثم العباد على واجب. АллахӀ Дала къа тӀе ца яздина-кх лайшна. ТӀаккха цара важиб عجزوا عن فعله, важиб дан ницкъ ца кхачарна. Ницкъ ца кхаьчна дитина долчу важибна царна къа ца яздина. أو محرم اضطروا إلى فعله, я цхьа по необходимости хьарам долуш долу, ца дича ца волуш хьарам хӀума дича а, иза хьарам ца лерра. И дар, и хьарам дерг дарха, то есть къа ца яздина цунна. والكلام عليهما يأتي في التفصيلات الآتية. ХӀинца эцу шина бакъонах лаьцна: وليس واجب بلا اقتدار ولا محرم مع اضطرار, аьлла йолу и ши бакъо. لا واجب مع العجز. ТӀаккха لا محرم مع الضرورة, или الضرورات تبيح المحظورات. Иштта олу цунах. И шина бакъонах лаьцна мелла а дӀадаьстина схьадуьйцур ду вай. القاعدة الأولى. Дуьххьара йолу бакъо. لا واجب مع العجز. Важиб тӀедожар дац ницкъ ца кхачарца. الواجب في اللغة يطلق على معان. Важиб бохург лугӀатехь масийтта маьӀнехь лелош ду иза, منها, эцу маьӀнашах ду, الساقط. Масалан, цхьа хӀума охьайожарх. ТӀаккха, ومنها, эцу маьӀнашах ду, اللازم. ТӀаккха хӀума тӀедожар. اصطلاحا, истилахьангахь хӀун ду иза? Важиб бохург, ما طلب الشارع فعله طلبا جازما. Иза шариӀо де аьлларг ду иза, и де аларца чӀагӀдина а долуш, тӀедожадарца. كالصلاة المفروضة, фарз ламаз санна, масалан. وحكمه, хӀинца важибе хьукм хӀун ду? أنه يثاب فاعله امتثالا. И важиб кхочушдинарг АллахӀна муьтӀахь хиларца цунна ял хуьлу, ويستحق العقاب تاركه. ТӀаккха и важиб Ӏадитинарг цунна Ӏазап хилар хьакъ хуьлу иза. والمراد هنا, хӀинца кхузахь лууш дерг хӀун ду? أن الأصل في الواجب إلزام العمل به. ТӀаккха важиб, цунна основа хӀун ю, иза Ӏамал яр тӀедожадар, и Ӏамал тӀейожийна хилар, иза важибца Ӏамал яр тӀечӀагӀдина хилар ду. لكن هذا الإلزام يسقط عند العجز عنه والتعذر. Делахь и важиб, и тӀедожадар, и тӀечӀагӀдар, и Ӏамал яр, и тӀечӀагӀдар тӀера долу ницкъ ца кхаьччи, хала хилчи. ودليل القاعدة, хӀинца эцу бакъонан тоьшалла хӀун ду, قوله تعالى, АллахӀ Делан дош ду: فاتقوا الله ما استطعتم. АллахӀах кхера шайн ницкъ ма-кхоччу. Цунах кхета вай ницкъ ца кхочург, иза саганна и тӀедожадар цунна гечдина хилар, тӀера даьлла хилар. وحديث, иштта цунна тоьшалла ду элчан хьадис: إذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم. Ас шуьга цхьа амр дичи, эцу амрах кхочуш де шайн ницкъ кхочург. فإذا عجز, или عجز عن فعل الواجب سقط عنه. Важиб де гӀорасиза хилча, ницкъ цунна ца кхаьччи, тӀера долу и, охьадужу и важиб цунна тӀера. وهذا السقوط يأتي في الشريعة على أحد وجهين. ХӀинца и тӀера далар шариӀатехь шина кепара догӀуш ду. Дуьххьарниг إسقاط إلى بدل, тӀера долу и цунна метта цхьа кхиниг хӀуттуш. مثال ذلك, цунна масал. عجز, или عجز عن الماء. Хи леладарх гӀорасиза хили иза. Ницкъ ца кхечи цунна. فيسقط إلى التيمم. И хи леладар тайаммам даре дужу. فالتيمم بدل. И хи леладан цунна ницкъ ца кхаьчча, хи цуьнгахь ца хилча, я кара ца дича, я и леладан цунна аьтто ца хилча, масалан, и цо тайаммам до. И тайаммам дар цунна хи леладаран метта деана ду. عجز عن الصلاة قائما فإنه يصلي جالسا. Я, масалан, дӀахӀоьттина ламаз дарх гӀорасиза хили иза, тӀаккха охьахиъна ламаз дийр ду цо. فالجلوس بدل. ДӀахӀоттаран метта деана ду охьахаар кхузахь. حج متمتعا وعجز عن الهدي فيسقط عنه إلى الصيام. Я, масалан, мутаматтиӀ волуш хьаж ди цо, тӀаккха и цхьа юьйш йолу хӀуманна ницкъ цунна ца кхаьччи, марха кхабаре доьрзур ду цунна иза. Иза дуьххьарниг ду, и важиб тӀера далар бохург хӀун ду? Ши агӀо ю элира вай. Цхьа агӀо и кхечу хӀуманга доьрзу. الثاني, шолгӀа дерг, إسقاط بلا بدل. Цунна метта хӀуттуш хӀума доцуш тӀера далар ду. مثال ذلك, цунна масал, سقوط الحج عن الفقير. Къен стеган тӀера хьаж даларе терра, والمريض بلا بدل. Иштта цомгуш волчу стаганна хьаж тӀера даларе терра, بلا بدل, цунна метта цо дан дезаш кхин хӀума а доцуш. إذ لم يجد ماء ولا ترابا. إذا لم يجد ماء ولا ترابا. Адаман я хи а ца карийча, я тайаммам дан латта а ца карийча. فقد قال بعض أهل العلم, цхьаболу Ӏелам наха аьлла, تسقط عنه بلا بدل. Цунах, цунна тӀера долу иза, цунна метта хӀуттуш хӀума доцуш. То есть шен дӀа а хӀоьттина ламаз дийр ду иза. Ламаз дийр ду цо. ШолгӀаниг, سقوط طواف الوداع عن الحائض إذا حاضت قبله فيسقط عنها بلا بدل. Иштта, масалан, Ӏадика яран тӀаваф хьайд долуш йолчу зудчун. Цунна цул хьалха, и тӀаваф далале хьалха хьайд диъчи, цунна тӀера долу и тӀаваф дар, цунна метта хӀоьттина кхин хӀума доцуш. Цунна метта хӀуттуш кхин хӀума доцуш. وبهذا تعلم أن الواجب معلق بالقدرة. ХӀинца цунах хаьа-кх хьуна, важиб иза ницкъ кхачарца хӀоттаделла ду иза. فإذا كان قادرا لزم, ницкъ кхаьччи тӀехь ду иза. وإن عجز عنه سقط, ницкъ ца кхаьччи тӀера долу иза. وهذا عام في كل واجب. Иза массо а важибехь общий ду хьуна боху. القاعدة الثانية, шолгӀа йолу бакъо. لا محرم مع الضرورة. Хьарам дерг дац гаттоне товжорца. أو я الضرورات تبيح المحظورات. ТӀаккха и гаттоне товжоро, необходимость, цо магадо ца мегаш дерг аьлла. المحرم لغة أصل التحريم يدل المنع. Мухьаррам хӀинца и тахьрим бохуш цуьнан, цуьнан основа тӀе нисдо цхьа хӀума манӀ, запретан. اصطلاحا ما نهى عنه الشارع نهيا جازما به. Иза шариӀато дихкина хӀума ду иза, то есть АллахӀ Дала, тӀаккха и дехкарх тӀечӀагӀдина долуш, хадам беш долуш. Ма де аьлли, со и дахьа цхьанна а вон бакъо йоцуш, масалан. كالزنا, зина, масалан. ولا تقربوا إلى الزنا. شرب الخمر, къаркъа маларе тера. Иза АллахӀ Дала хьарам дина, масалан. والغيبة, гӀийбат даре тера, хьарам дина иза. ХӀинца шадерг цигахь хӀетта долуш долу и запрет АллахӀ Дала тӀечӀагӀдина дина иза. وحكمه, хӀинца цуьнан хьукму ду эцу нахьи, я АллахӀ Дала хьарам дина долчу хӀуманна, أن يثاب تاركه امتثالا. И хьарам дерг Ӏаддитинарг АллахӀна муьтӀахь хиларца, цунна ял хуьлуш ю. ويستحق العقاب فاعله. И хьарам дерг динарг иза заслуживает наказания бохург ду. То есть Ӏазап хила хьакъ ву иза. ومعنى القاعدة, хӀинца цу бакъонан маьӀна, أن الأصل في المحرم أنه لا يجوز فعله. Хьарам дерг шен основангахь иза дан мегаш дац иза. قال تعالى, АллахӀ Дала баха: وما نهاكم عنه فانتهوا. Цо шайга ма де аьлла дихкина долу хӀума цунах юхакхета, гена довла. إلا أنه يستثنى من ذلك حال الضرورة. Делахь эцу юккъара доккху цхьа стагехь необходимое йолу положение ю иза. فإنه يباح له فعل المحرم. Цунна мегаш ду иштта меттехь хьарам дерг дан. دليله, цунна тоьшалла, ما تقدم من الأدلة في القاعدة الأولى. Дуьххьара долчу, тӀаккха дуьххьара йолчу бакъонехь вай билгалдаьхна долу, деана долу тоьшаллаш дара. قوله تعالى, цу АллахӀ Делан дош ду-кх: وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه. АллахӀ Дала шуна билгалдаьккхина, шуна хьарам дина долуш долу хӀума шу гаттоне тевжинарг диссалц. وما جعل عليكم في الدين من حرج. АллахӀ Дала шуна динехь гатто йина яц. والضرورة هي المشقة الشديدة التي لا يتحملها جنس بني آدم. Яъни дарура бохург хӀун ю техьа, необходимость, шариӀатехь цунна лууш дерг хӀун ду? Иза инзаре чӀогӀа йоккха хало ю иза, бану Адаме дӀакхехьалуш йоцуш. وقد تقرر في الشريعة أنه إذا اضطر المكلف لفعل المحرم أبيح له لأجل الضرورة. Мукаллаф шена важиб тӀедугӀуш верг, цо цхьа хьарам дерг дичи, шен дарура и хьал долчу хенахь, المشقة الشديدة, цунна мегаш ду хьарам дерг. И цунна масалш: ولهذا أمثلة وصور عديدة منها. Дуьххьарниг: إباحة أكل الميتة. Къен хӀума яаре тера мертвечина. عند فقد الطعام, и кхин яа хӀума йоцучу хенахь, لدفع الهلاك, ша валарх юхатухуш. И къен хӀума яар мега. Цунна масал и ду. Масалан, стаг цхьанхьа эрна арахь висна, дехьа-сехьа ваха а, ва гена аьлча меттиг а яц тӀекхоччехь, я вахалур волуш вац, мацалла охьавоьжна дан хӀума дац. Уллехь кхехкийна хьакхин жижиг ду, масалан. Эцу меттехь и вала ца вала, вайна хаьа, мегаш дац хьакхин жижиг дан. Вала ца вала, эццехь и валарх юхатуху, دفع الهلاك, юхатохархьама цо кхолла-кх иза. Шайн валар кхолла цо, масалан, ша валар хьолах кӀелхьара ваккхал. ШолгӀа долу масал, масалан, إباحة الغيبة لمصلحة شرعية. Цхьа шариӀат пайданна гӀийбат даре тера, и хьанал даларе тера. Масалан, كغيبة الفاجر, цхьа боьха къинош деш лелаш волу стагана гӀийбат даре тера, والمبتدع, бидӀатчикана гӀийбат даре тера, ونحوه, иштта кхидӀа долуш долу хӀума. ГӀийбат дар основа мегаш дац кхунна. Ну, цхьа мубтадиӀ ву, цунна цӀе а йоккхуш, гулделчахь олу хьенех дина, минех динарг. Иза иштта бидӀат лелош ву иза, нах иза бидӀате кхойкхуш ву иза, цунах ларлолаш, гена девллаш ву. Эццахь и гӀийбат мегаш ду. إباحة شرب الخمر إذا غص في الطعام وليس عنده غيرها ليدفع به غصته. Иштта, масалан, кийра ца йоьдуш яа хӀума, масалан, мекашкахь йиснарг, цунна къаркъа маларе мегар тера, нагахь санна кхин хӀума цуьнгахь мала яцахь, и лекашкахь йисина хӀума цо дӀаяккхархьама. لأنه مضطر لذلك, хӀунда аьлча цу хӀуманга гаттоне товжийна ву иза. Масалан, хӀума юуш, лекашка хӀума йоьхна, я ши пӀелг билличи, хӀуъ дичи хьалайолуш яц, уже ли садоккхийла яц цунна, масалан. ТӀаккха садала кхерам бу цунна. Уллехь къаркъа ду, хи а дац, хӀума а яц. Я, масалан, ю, ну, цига и дӀавахали, дӀакхачали, охьавожа лийр вуй, масалан. Эцу меттехь хьаэцна, къаркъан къурд го цо, и шен лекашкахь йиснарг кийра яххалц. Кийра яхчул тӀаьхьа кхидӀа а дӀа ма елара, и уже хьарам ду цунна. Иза валарх кӀелхьарволу, хӀунда аьлча иза муттар ву иза. ДоьалгӀа масала, إباحة دفع السائل ولو بالقتل يجوز، ولا يؤاخذ بذلك لأجل الضرورة. Иштта, масалан, нападать деш волуш волу стаг, и вен мегаш ду, и вийна а, и юхатоха мегаш ду. Обороняться дан мегаш ду. ТӀаккха, ну, цигахь и دفع السائل بالأخف хила езаш ю бохуш, и нюансаш ю, ну, общий, масалан, вай ма-аллара, аль-фикъхӀ, усул фикъхӀангахь, къаваӀидул фикъхӀийя, цигахь фикъхӀан вопрос далочу хенахь литтамсил далош ду иза. То есть хьо масал даладеш, иза правилан масал далош ду иза, ну, ша и вопрос таллар дац. Цундела фикъхӀан вопрос фикъхӀ жайнешкахь толлуш ду, шен условиш хуьлу цига дуккха хӀума хьахийна. ТӀаккха دفع السائل ولو بالقتل يجوز. Иштта, масалан, тӀелеташ волу стаг, тӀелеташ долу адам, цунна обороняться дан мегаш ду, и верца а даже. ولا يؤاخذ بذلك. ХӀинца и верх цуьнга бехке лоцуш вац иза, لأجل الضرورة, хӀунда аьлча дарура ю. А правило хӀун ю вай? لا محرم مع الضرورة. Или الضرورات تبيح المحظورات. في هذه الحالة الضرورة لا تكون محرمة عليه بل جائزة. То есть, эцу хьолехь и хьарам ца хуьлу, мелхо магийна хуьлу и вер. قال شيخ الإسلام ابن تيمية боху: كما يجب أكل الميتة عند الضرورة. Масалан, къинъелла йолуш йолу хӀума, иштта дарура йолчохь яа мегаш ма-хиллара, فإنه واجب عند الأئمة الأربعة وجمهور العلماء. ТӀаккха иза ваджиб ду баха, иштта яар виъ имаман гергахь, дукхахболу Ӏеламнан гергахь. وقد قال مسروق, Масрукъас аьлла: من اضطر إلى أكل الميتة فلم يأكل حتى مات دخل النار. Иштта, масалан, халонгахь волуш волу стаг, и къинъелла хӀума цо ца йиънехь, кхин яа хӀума яа йолуш и висчи, цо яа ца йолуш и велчи, жоьжахати гӀур ву иза, аьлла цо. لأنه يجب حفظ نفسه من الهلاك, хӀунда аьлча и дегӀ шен салардар цунна тӀехь ваджиб ду. وسبق أن بعض الرخص قد يجب فعلها, вайна дийцарца хьалха даьлла, тӀаккха цхьайолуш йолу аьттонаш уьш яр ваджиб ду аьлла. كشرب الخمر لدفع الغصة التي قد تؤدي إلى الموت. Масалан, лекашкахь йисина йолчу хӀуманна къаркъа маларе терра и кийра йохуьйтуш, хӀунда аьлча лекашкахь йисина йолчу хӀумано иза хӀаллак валаре вига а там бу. وبعضها قد يباح فعلها. Цхьадолуш долу хӀума иза ибахьа ю цигахь, то есть разрешённый ду иза, но не обязан. لكن ينبه هنا, кхузахь тидам бечух ду, إلى أن أهل العلم يذكرون لارتكاب المحرم لأجل الضرورة شروطا. Ӏелам наха условиш, бехкамаш хьахабо, И хьарам дерг, и хьарам хӀума дан, иштта дарура, чӀогӀа йолуш йолу хало тӀехӀоттаелча. То есть муьлхха а шен цхьа а бехкам боцуш хӀума дац иза. Жима хало ма хиллехьа, петтехь лууш волчун шен къаркъа мара воьдуш, иштта хӀумаш дац уьш. Цигахь шен бехкамаш бу Ӏеламнаха охьахӀоттий. Дуьххьарниг: أن تكون الضرورة قائمة لا منتظرة. И хало тӀекхаьчна хилар ду иза, тӀекхочур ю аьлла хьоьжуш воцуш. То есть на данное время хилар ду-кх иза, будущем хьо цхьа ожидать деш воцуш. Ожидаемый хила езаш яц иза. То есть хӀинца хила мега-кх и бохуш хьо хьоьжуш волуш, эццахь яц иза. Эццахь дарура лоруш яц, уже тӀекхаьчна хила езаш иза. Или أن يرتكب من المحرم بمقدار الضرورة. Иштта хьарам доцу, иза и хьарам дерг дарра, эцу халоне хьаьжжина. ХӀинца эцу халоне хьаьжжина хьарам дерг дарра бохуш дерг, цунна билгалдалар а, билгалдаккхар а схьадогӀур ду вайн. КхоалгӀа болу бехкам: ألا يكون هناك وسيلة من المباحات. Хьанал долуш долчу хӀуманна кхин некъ ца хилар ду-кх иза цигахь. كما لو كان عنده ماء وخمر. Масалан, стагахь хи а, къаркъа а цуьнгахь хилча, فيدفع или فيدفع الغصة بالماء. Цо юхатухур ду и шен легашкахь йисина хӀума хи маларца. ТӀаккха биолгӀа болу бехкам: أن يكون الضرر في المحظور الذي سيقدم عليه أقل من الضرر الواقع حال الضرورة. Иза цо дийр долуш долу и зе, я или цунна хир долуш долу зе, эр ду-кх вай, и хьарам долчохь, цо хӀинца дийр долуш долу. Иза кӀезиг хила дезаш ду, и цо дича схьахуьлур долуш долчу зенал а. إزالة مسألة, то есть лакхахь дерг цо бохуш дерг хӀун ду? ХӀинца оцу вай дийр долуш долу хьарам хӀума, иза ша и дарура, цул а кӀезиг хила дезаш ду иза. Цул а, цунах хуьлуш долчу зенал а кӀезиг хила дезаш ду иза. Масъала, цунна, аьлчи цунна долчу вообще масъалат. إذا لم يكن هناك ضرورة، لكن هناك حاجة، فهل يجوز ارتكاب المحرم للحاجة؟ Цигахь цхьа чӀогӀа хало яц, ну, хьашт долуш, потребность ю, масалан, цхьа нужда ю, необходимость яц, цхьа нужда ю, масалан, эцу меттехь мегий тӀаккха хьарам дерг дан аьлча. الجواب, цунна жоп: الأصل أن المحرم لا تبيحه الحاجة. Основа хьарам дерг иза цхьа нужда, и цунна хьанал деш дац. إلا أنه يستثنى من ذلك حالتان. Делахь а, эцу общий хӀуманна юкъара доккхуш ши хьал ду. Дуьххьарниг: إذا كان تحريم المحرم من باب تحريم الوسائل. Нагахь санна и хьарам дина долуш долу хӀума, и запрет хила елахь, запрет и средстваш елахь, тӀебуьгуш болу некъ, эцу хьарам долчун тӀебуьгуш болу некъ хьарам бар и далахь, فإن الحاجة تبيحه. Хьаджато, хьашт хиларо иза магадо. Ша и хӀума дац цига ца магийна, но эцу хӀуманга вуьгуш дерг ду. Средстваш ю, масалан. Цунна масал: النظر إلى الأجنبية حرام. ХӀинца хьуна яло мегаш йолуш йолу зуда, хьуна хийра йолуш йолу зуда, цуьнга хьажар хьарам ду иза. وتحريمها من باب الوسائل لا المقاصد. ХӀинца и хьажар, и запрет хилар, средстваш, и тӀебуьгу некъ бу цига, ша Ӏалашо целаш яц. لأنه وسيلة إلى الفاحشة. ХӀунда аьлча и ша хьажар цо хьуна, и хьажар, и васила, и средство цо хьо фахьиша, къа даре вуьгуш ву. ولأجل هذا قال العلماء, Ӏелам нах баха цундела: إذا احتاجت إلى أن ينظر إليها الطبيب للتداوي. Нагахь санна хьашт хилча, эцу зудчуьнга хьажа, الطبيب, яъни зуда аджнаби йолуш ю. للتداوي, иза хьажа хьашт хилча зудчуьнга лор, цунна дарба дар хьамма. ТӀаккха, أو الرجل, я стаг хьашт ву, я зуда хьашт хили, цуьнга лор хьажа, врач хьажа шена дарба дайтархьама. Я стаг للخطبة, захалон хьажа хьашт хили, сан захало хьахийна. Ахьа ялош йолу зуда хьо хьажа нужда ю ахьа цуьнга. ХӀунда аьлча мила а ца хууш ахьа ялийчи, хьуна цуьнан куц хаза ца хета мега, масалан. أو القاضي, я, масалан, судья, لإثبات الشهادة, свидетельство, и тӀечӀагӀда. Хьажа ма вези, мила ву тоьшаллаш. ونحو ذلك من الحاجات, иштта кхидӀа долуш йолу нуждаш, فلا بأس. Иштта хьолашкахь, и нуждашкахь мегаш ду иза, хӀума дац хьажар. Цундела хьарам долуш долу хӀума хӀун ду? ХӀинца цхьа нужда хилча хьарам дерг дан мегий аьлча, вай олу, иза ша тахьримул васаил ю иза, тахьримул мухьаррам фи баби тахьримил васаил ду иза. ТӀаккха я ша хӀуманаш ю иша хьарам йинарг олий хӀотто. Цундела и довзар, и правиланна бакъонаш йовзар коьрта ду. Кхин масал, لبس الحرير. Стага даре шёлк тӀедуьйхи. وتحريمها من باب الوسائل. И хьарам дар а, и тӀебоьду некъашна дуьхьа дина ду и хьарам. ولذا أباح النبي صلى الله عليه وسلم للزبير لبسه للحاجة. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и даре тӀедуха магийра хьашт долан дела Зубайран. ХӀинца, وضابط الحاجة. ХӀинца ша хьажа, и нужда бохуш йолу цунна и дазо мичахь ду аьлча, هي التي يكون حال الإنسان فيها في حالة جهد ومشقة. Иза иштта хьал ду иза, стеган, адамийн. Эцу хьолехь цунна хало хуьлуш. ولو تركها, цо хӀинца и шен и потребность, йолчу нужда йолушехь, и хала хьал ду цуьнгахь, ну цо и диччи а ца деш. لم يترتب على ذلك هلاك نفسه. Цунна и стаг лийр вац, أو أحد أعضائه, я цуьнан цхьа а дегӀан меже телхар яц. فهذه الحاجة, иза ю хьажа, и ю нужда. فإذا زادت على ذلك صارت ضرورة. ХӀинца вай хьахийначул кхин а сов и далахь, тӀаккха дарура хуьлу иза. فالحاجة هي الافتقار إلى الشيء. Хьажат иза цхьана хӀуманехьа нужда хилар ю иза. لأجل التوسعة. ТӀаккха мелла а адаман паргӀато дуьхьа, ورفع الضيق والمشقة. Гатто а, хало дӀа а яр дуьхьа хуьлуш долу хӀума ду иза, и цуьнга хуьлуш йолу ифтикъар иза. والضرورة هي الحاجة الملجئة. Дарура иза хьо товжийна волуш волу хӀума ду, لتناول الممنوع, то есть ца магийна долуш долу хӀума дан хьо товжийна хилар ду иза, шарӀан, шариӀатехь. ТӀаккха, яъни الممنوع شرعا. إذا كانت الحاجة عامة لكل الناس فإنها تبيح المحرم. Иштта нагахь санна и хьажа массо а общий нахана и далахь, цхьана цхьа определённый стагана а долуш, масалан. ТӀаккха хьарам дерг хьанал долуш меттиг хуьлу. ХӀара шолгӀа хьал ду. Ши хьал ду элира цо, цхьа хьал хьахийра цо, хӀинца хӀара шолгӀа хьал ду. Общий долуш долу хьал и далахь. وقد ذكر العلماء على هذا قاعدة مندرجة تحت قاعدة. ХӀокху бакъонна кӀелахь Ӏелим наха бакъо хьахийна, المشقة تجلب التيسير аьлла йолуш. Или цхьаболчара التعسير يجلب التيسير олу. ХӀунда аьлча Къуръан чохь Ӏуср аьлла деана, цундела таъсир алар гӀоле ду, машакъкъа олучунна олий. ТӀаккха иштта аьлча, вуьшта аьлча правило, المشقة تجلب التيسير аьлла правило, хӀо юкъа йогӀу, хӀо кӀел йогӀу аьлла. Иза халоно аьтту яхь аьлла долуш ду. وقالوا, иштта цара аьлла, تنزل الحاجة или تنزل الحاجة العامة منزلة الضرورة. Общий йолуш йолу нужда Иза дарура меттахӀоттош ю аьлла. وبعبارة أخرى, кхечу агӀор аьлча, الحاجة إذا عمت كانت كالضرورة. Нагахь санна нужда общий елахь, тӀаккха иза дарура, необходимость санна хуьлуш ю. مثال ذلك, цуьнан масал. بيع السلم. بيع السلم, масалан, иза ахь хьалхе предоплата а яйя, цул тӀаьхьа хьуна товар схьахиларра, الموصوف, хьуна куц хӀиттийна ду иза. Куц хӀотто, иштта, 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 цхьа определённый, определить йина, цхьа, масала, телефон эр ду-кх вай, цхьа определённый хӀара телефон аьлла, билгалъяьккхина йоцуша, iPhone ю, цӀе бос бу, тӀаккха хьенан 9 ю или 10, iPhone ю, 10 ю. ТӀаккха иза хӀокху мехах йолу, ахьа хьалхе предоплата йо цунна, цул тӀаьхьа цо и йийцина йолуш йолу телефон, цо хьуна описать йина йолуш телефон схьаяхьа хьуна, масала, بيع السلم олу. فقد علل الفقهاء جوازه لحاجة الناس إليه. Иза Ӏелам наха магийна и баха, то есть и магадарна бахьана далийна Ӏелам наха, нахана и магадарна, нехан хьашт долан дела цунна. Эцца йоккха эцаре. برغم أن فيه جهالة في المبيع. ХӀунда, несмотря на неопределённость или неизвестность в товаре. То есть и описать дар хьуна гина ма дац и товар ша. Иштта и доллушехь. ТӀаккха хӀунда аьлча حاجة الناس йолан дела, цундела магийна ду иза аьлла, Ӏиллат ялийна фукъахаша, и بيع السلم. ДоьалгӀаниг المبيت, или шолгӀа масала, المبيت خارج منى في أيام التشريق. ТӀаккха ташрикъ деношкахь Минал араваьлла буьйса яккхар, масалан. ТӀаккха Минахь, ша Минахь доцуша, цу нах, масалан, дукха хиларна делахь, магийна Минал арахь буьйса яккха. ТӀаккха ташрикъ деношкахь. То есть уже мугӀурба динчул тӀаьхьа догӀуш долу ши де или кхо де. الطواف والسعي على سطح الحرم. Иштта, масалан, нехан чӀогӀа йоккха хьаьжат ю хьаж дечу хенахь, масалан, тӀаваф дар. Иштта саӀю дар хьарам тхов тӀехь. Тахана гина кхунна этаж тӀехь ю, этаж ю, цу этаж тӀехь нах тӀаваф до. Самом эцу меттехь и ша КаӀба долчехь нах тӀаваф дан буьйлабелчи, чӀогӀа хала а, гатто а хир яра цигахь нахана, далур дарий техьа аьлча санна. Цундела цигахь йолу хьаьжа, حاجة عامة ю иза. То есть общий йолу нужда ю цигахь. Цундела иза تنزل الحاجة العامة منزلة الضرورة. И дарурат йолуш санна лаьрра и общий йолуш йолу нужда. وغير ذلك, иштта кхидӀа долуш долу масалш. فهذه حاجات وليست ضرورات. وليست ضرورات. И хӀорш хьаьжа, уьш нуждаш, уьш дарура яц иза. ولكنها أبيحت لأنها حاجة عامة. Делахь и мага хӀунда дина техьа аьлчи, дарура хилчи бай мегаш ма дацара хьарам дерг аьлчи, иза Ӏамма йолан дела. وسواء كانت هذه الحاجة عامة بكل الناس أو خاصة بالطائفة من الناس. То есть разница яц, и хьаьжа общий массо а нахана елахь а, или цхьана группана елахь а нахах, فهي عامة, иза общим ша, общий лоруш ю иза бах. لأنها لا تتعلق بشخص واحد. ХӀунда аьлча цхьана стагаца хӀоттийна яц иза. Цхьана группанца хила, масалан, хьажкӀа, хьажцахь, хьарам, масалан, тхов тӀехь и тӀаваф дар. Массо а адамаца. Ма яц иза, масалан, цӀахь волчунна и хьаьжа яц, масалан. Ну, тобан, цигахь йолчу тобан ю иза. Я эцу чу ца нисбелла болчу нахана ю и хьаьжа. Ну, общий лоруш ю иза. Общий аьлчи, цунах луур дац, массо а аьлчи, именно массо а наха хила езаш ю иза, делахь цхьаболчу нехан яцахь яц боху дац. Цхьаболчу нехан елахь а, то есть цхьана группа людей елахь а, тӀаккха Ӏамма лоруш ю и хьаьжа. Ша цхьана адамаца хӀоттийла йоцун дела. Цундела хьаьжа Иза ши хьал ду элира цо вайна, и хьаджа. Ша общем дарура бехкамаш бийцира цо, дарура мацахь хуьлу хьанал, ад-дарурат тубихул махзурат бохуш, цуьнан условиш хьахийра цо. Цул тӀаьхьа хьаджа, нужда, цо хьарам долуш долу хӀума дозволять деш дац. Необходимость дозволяет запретное, аьлла правило, кху тӀаккха приниматься еш яц. Нужда дозволяет запретное боху, цу юкъа ца догӀу. Основа иза ю цуьнан. Ну, делахь и ши хьал диссалц. Нагахь санна мин баби тахримил васаил ялахь, или хьаджатун Ӏамма ялахь. ТӀаккха важа байта а схьаоьцу вай, йоца ю иза. ТӀаккха хӀокху правиланца йоьзна а ю иза. وكل محظور مع الضرورة بقدر ما تحتاجه الضرورة. القاعدة الثالثة التي ذكرها الناظم, иза кхоалгӀа йолу бакъо назимо хьахийна йолу, مما يندرج تحت القاعدة الكبرى, йоккхачу бакъонна кӀел йогӀуш йолу, المشقة تجلب التيسير аьлла йолуш йолу правилан кӀел йогӀуш ду, الضرورة تقدر بقدرها. То есть дарура иза цунна, цунна бараме хьаьжжина лоруш ю иза. وهي تعتبر كالقيد للقاعدة السابقة. ХӀинца хӀара вай дӀадахана, хӀинца вай йийцина йолчу правилна, цунна къайд, цунна билгал доккхуш, и йоьхкуш йиъча санна ю иза. То есть массо а дарура цхьа барам боцуш дац шуна аьлла. Эцу дарурати шен цхьа къайд ю шуна. Цунна цхьа барам бу шуна аьлча, йиъча санна ю хӀара правила. Йиъча санна йоцуш ю хӀара. والمراد بها, цунах лууш дерг хӀун ду? أنه إذا أبيح ارتكاب المحرم للضرورة. ХӀинца цхьа необходимостан, иза дарурат бахьана долуш хьарам дерг дан магийна хилчи, فليس هذا إباحة مطلقة. Иза цхьа абсолютный дозволенность яц цигахь ерг. بل لها قدر. Цунна цхьа барам бу цунна. وهي القدر الذي يحصل به إزالة تلك الضرورة. Иза иштта барам бу, иза цуьнца схьахуьлуш и дарурат дӀаяккхар. وأما ما زاد على ذلك, амма цул совдаьлларг, فيرجع إلى الأصل. Иза барамал совдаьлла лелош дерг, иза шен основага юхадоьрзу, وهو التحريم, иза хьарам хилар ду. ودليل القاعدة, хӀинца цунна тоьшалла, иза бакъонан тоьшалла, قوله تعالى, АллахӀ Делан дош ду: فمن اضطر غير باغ ولا عاد аьлла. قالها الله في الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. ХӀинца хӀара аят АллахӀ Дала и къелла хӀума магийна, я магош долу. ХӀара дош аьлла, хӀара аят аьлла, къелла хӀума хьакхийжирг, тӀаккха АллахӀ цӀе йоцуш йийна йолуш йолу хӀума, я АллахӀ дуьхьа йоцуш, кхин цӀуйшна герга воьдуш йийна йолу хӀума, масалан. Эцу жиргаш хьокъ, эцу хӀуманна хьокъехь хьакхийна дора аят. فمن اضطر аьлча, ша гаттоне, ша необходимость шигахь хилла гаттоне товжийна, غير باغ волуш. باغي мила ву? هو الذي يريد أكل الميتة مع أنه يمكنه أن يستغني عنها بغيرها. باغي иза ву къелла йолуш йолу хӀума юуш верг, шегахь и ца юуш кхин хӀума яа йиш йолуш, кхин хӀума шегахь яа йолуш. ТӀаккха АллахӀ Дала магийна и къелла хӀума яа, فمن اضطر, гаттоне товжийна. غير باغ, кхин хӀума шегахь яа йоцуш, я باغي воцуш, عادي воцуш. والعادي منه هو الذي يأكل ما يزيد على دفع الضرورة. Иза шен необходимость шегахь хилла и хало, и الضرورة, яъни المشقة الشديدة. Иза дӀаяьллачул тӀаьхьа кхин а совнаха хӀума лелош верг ву. نقل الطبري عن مجاهد وعكرمة في تفسير الآية أنهم قالوا. ТӀаккха ТӀабарис Ӏикриматера, Мужахидера схьадалийна хӀокху аят тафсирехь, цаьршимма аьлла хилар: غير باغ يبتغيه. Иза ву иза, غير باغ، فمن اضطر غير باغ يبتغي, то есть и езар доцуш, ولا عاد، يعني يتعدى على ما يمسك نفسه، على ما يمسك نفسه. Или على ما، نعم، على ما يمسك نفسه. Иза ву иза дазо ца хадош верг шен дегӀ сацийначул тӀаьхьа. Сацийначул сов ваьлла. والأمثلة على القاعدة كثيرة. Эцу бакъонна дукха масалш ду, чӀогӀа дукха. منها, церах ду: المضطر لا يأكل الميت إلا ما يسد رمقه. Иштта, масалан, цунах ду къинъелла йолуш йолу хӀума яар. ХӀинца къинъелла йолуш йолу хӀума юу стага маццалц шен и, ما يسد رمقه. Цунна и валар юхатухур долуш. Оццул хӀума юу цо. Кхин сов яьккхина ца юу цо. Шен валар юхатухур долуш долу хӀума оццул юу цо иза. Цо кхин сов волуш вац иза. وليس له أن يأكل حتى الشبع. حتى الشبع. Цунна ма дац даа мегаш вуззалц. Вуззалц шен дона хӀума юуш хьийр вац иза. Масалан, мацалла дан хӀума доцуш. Вала хьола тӀе ваьлла-кх иза, масалан. ТӀаккха вай ма-аллара, масал ма-даллара, техкийна охьадиллина. Жижиг ду-кх цхьанхьа, эрна арахь висна, я елла Ӏуьллуш, масалан, лев ду, я кхин хӀума ю, хӀуъ ялахь цхьа агӀо карийна цунна. Къинъелла хӀума яа, кхин хӀума яа яц цунна цигахь яа. Эцу меттехь юу цо, жимма кхолла цо, цхьа, масалан, цхьаъ хуьлий цунна, и кхаллар, я шиъ кхаллар хуьлий цунна, ну, шен вала ца вала. Амма цо ца юу, охьа а хиъна, кхехка а йина, этта а йоцуш, хьовза а еш дона, ша вуззалц дона, оццул ца юу цо иза боху. ХӀунда аьлча الضرورة تقدر بقدرها. И дарура, и необходимость, цуьнан бараме хьаьжжина толлуш ю иза. ومثله, цунах тера ву الغاص في شرب الخمر يشرب ما يدفع غصته. Иштта, масалан, и легашкахь хӀума йисина верг, цо къаркъа маларехь. То же самое, шен и легашкахь йисина хӀума чу яххалца мер ю цо. Амма кхидӀа шен тӀемуьйлуш хӀума лелор дац цо. ТӀаккха, من أبيح له قول كلمة الكفر عند الإكراه. Иштта, масалан, керстаналле дош аларна принудить винарг. Цунна а мегаш ду керстаналле дош ала. فيقتصر منها على ما يدفع عنه الإكراه. Цо кхачам бийр бу, منها، يعني من كلمة الكفر، على ما يدفع عنه الإكراه. Цо кхачам бийр бу керстаналле дош аларца, шех икрах, шех принуждение юхатухур йолуш. Цул сов ваьлла болтать дийр дац цо. وإن استطاع التعريض اكتفى به عن التصريح. Нагахь санна таӀрид, то есть иштта кхета йиш йолуш, ну, смысл верный хила йолуш, нийса маьӀна хила йиш йолуш, ши маьӀна дала дезаш йолуш. МаӀарид цунна лело йиш елахь, и лелор ду цо. И низ ца, то есть явно ма-дарра дӀа а ца волуш цо алахь. Явно ма-дарра дӀа а ца волуш цунна ала низ кхачахь. Обойтиться дан низ кхачахь цунна. Двусмысленный дош ала, и эр ду цо. Явно дерг ца олуш. ТӀаккха الطبيب ينظر من العورة بقدر الضرورة والحاجة. Иштта врач лор, Ӏаврат, масалан, хьожучу хенахь, лоьран лело дезаш, дарба лело дезаш хиларна, эцу хьашт долчуьнга хьожур ву иза. Кхин сов вер вац. من جازت له الغيبة, иштта, масалан, шен гӀийбат магийна верг. То есть бидӀат охӀлан. Вай аьлла-кх, бидӀат, масалан, Ӏелам наха аьлла-кх: لا غيبة للمبتدع. МубтадиӀна, бидӀатчикна гӀийбат дац цунна. То есть, бохург хӀун ду, цунна бидӀатах нах ларбан вай юхатоха цуьнан цӀе йоккхуш ала мегаш ду. Хьенех динарг, минех динарг, иштта бидӀате кхойкхуш ву иза, цунах лардала деза шуна, вежарий, иза бидӀатчик ву шуна, цуьнга маре, масала, шайн йоӀ маре ма лолаш, тӀаккха цуьнца салам ма лолаш, цуьнца ваха ма хийшалаш. Оша бидӀат деш волу иза цигахь кхерам тосу. Ну, يقتصر منها على قدر ما يحتاج إليه الحال. Эцу хьоле, эцу ситуацига цунна иза бараме хьаьжжина ду, и сов ца волу. Цхьаволу стаг кхин а сов волий, мубтадиӀ. Цунна хьал дийцинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цо, цунна семейный проблемаш, цунна Ӏена дина, ша долу хӀуманаш кего волу. Цул сов вала мегаш дац. Иштта пхоьалгӀа дерг, масала, من وضع جبيرة ليستر ما به من جرح. Масала, стага гипс хӀума туьйхий, шен лазийна долу куьг хуьлийла иза, я перевязка йина, цхьа ранение бахьана долуш. فإنه ينبغي أن يجعل الجبيرة بقدر الجرح. И шен хилла йолуш йолу човне хьаьжжина эцу барамехь юьллуш ю иза. فلو زاد الجبيرة بلا حاجة, цхьа нужда йоцуш и сов яьллехь, لم يجز له المسح عليها, цу тӀе масхьа дан ца мега цунна. Масалан, пӀелг кагбелла, пӀелг кагбелчи, иштта куьг чу а лоцуш гипс хилла кхунна цо. Я белш тӀе кхаччалц гипс хьалелчи, оьшуш яц иза. Масалан, белш тӀе хьалакхаччалц ерг иза цхьа а хьашт йолуш яц. Цу тӀе масхьа дан ца мега. Цундела именно лоро билгалдаьккхина. ХӀокху пӀелган хӀоккхул хила еза аьлла. Вот эцул сов вер вац кхо. Эцу хьаьжат йолчул а сов вер вац. И боху ду иза хӀора хӀума, и цхьаболчу нехан хӀокху правилехь الضرورات تبيح المحظورات аьлчи, массо а хӀума шайна мага а деш, цхьа атта лела, ну, вай хӀара правила талла а ца толуш ду. Иза ма ца ду, эцу правиле хьаьжжина, цунна дарура бараме хьаьжжина ма дай иза. И барам лар ца бо цхьаболчара. Цундела и барам ларбар эцу правиле юкъа догӀуш ду. Цу тӀехь тхан кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.